Znači, but gjenja mare, gjana normalna zuli, ki Germania li mani sim sinema mo problemi i porade dali se na gelium. Ali koga gelium me dar ki Germania, znači so sim ja ver respekt, ja ver kultura, ja ver život, znači osetinjan izvesno posle 2-3 masek, osetinja ja ver život, ja ver respekt, ja ver kultura. Mislim se ki Germania trimberš, doi berșe se normal azuli, iec berșe trei mase, naci kehele azul sim se. Naci koga djala manuš kehele azul, treba to tu manuša bud, za te prifatinentu. Naci na netu socijalno, na netu doktori kra telecinetu, korkori sa privatno, platinetu isto. Naci mi-a dat na puștingium, od koga osetingium deka na svalelju. Ште, значи, ја давај спиха, штрес, значи, аусвес на нету, а исто си не бизо аусвес, ризикуин јум, значи, ме чаве нинга равален си не, исто кишкова ек берште кваш, а навален си не, два са ризикуин ава си не, значи, джаја кинеја, те кереја са бизо лиласија. О известно време, кога се тинјум, значи, точно, на свалинјум кова, и препуштинјум са, пенјум ка джаманге, ко фрајвилиш, Але кога два случаја доколку ме одлучи ќе мате ава манге, значи опопо джална дека му случај ман, на нема кер тира нама за Македонија, значи кога два случаја ќе ди салеле са со сине миро помоќ, ќе ги манге кер ки Македонија, а ки рангиума, але о проблеми, значи чики ми фамилија, со Раклија кава кер, и средина на джанум со каракелма, за каква кер, Значи, и средина е више катастрофа, електрика на нема, тоалети на не, водовод на не, и улица е катастрофа, спрема пала комокер, значи, нема 5-6 метра, депонија е, а давај више е катастрофа. Значи, ја дава, со мислењом дека шајтели чи нама кере доколку тира нама, таро на не тоа маш стрес, проблеми, каре окори, але више кога ирангиума, значи повише и се има проблеми со диклум ки сави средина ирангиум, наруче тоа мечавен, а ке мечаве але значи ола кере на дојчлафи, панда ки школа на не пиши ме, значи а давај маги стоп харе, мечаве нон стоп манцај кере, и клола максамети, келола ви, значи пола сат, а вела Андреј, значи, дар ја вер живото си, не, значи, си тут, то тоалети, си тут опани, то туши са. Али ака те, кај ка туширнеле? На нека ти туширнеле? Калека та кјаре е канта пани, например, или па ек казаник и кале, ка туширнеле аври. Известно време, тај са кади кја насвалило максимум. Значи, а давај миро апел со мислењом дека бучу Македонија. каре. Ту кога више гелан ки Германија, кога дикран дека чаве чанак и школа, дека и си ту фино живот таки. Нилегално, ама и кедна ту мануша сар попија црпели ти да мала германција. Да. Јака на кај цел сара ранчо на свали, кога беше сашу кај? Еке гаре, ми значи ме на свали пастор гјумле, значи сар гелјум ки црква. Од кога дозна гјум, ана нема аусвајц. Значи, илегално си јум си не. И ја давај секоја диве, значи, гарава ме чаја месеќи школа. Тамам дикеја, значи, полиција, нормална, два е штрес. Мате староот, значи, пенеме това кеја, тук е стоп. О проблеми да ја ја вер, значи, два е штрес. Ме си ма ја вер име презиме, а мировни сила ја вер име презиме, значи, маге вакер ја по доколку, ки улица, старалата милиција, шај спровети и раното, коркури, Цурик за Македонија. Иначе, давај оцили, Авдивета е са, известно, после 3-4 месеца, значи, осетинава се не нешто за гушинима, сметинима, од кога после вакер ги меа маленге, те джавке контрола ко доктори, ко кова, значи, араклема е депресија, араклема е проблеми срцеја, и до кога меа дава да дознајам, Значи, манге више попаре, попаре ва аваласни. И пенгио макара, коре пена и кирана макере више.
пошукаре мислим јум дека ковал, али полоша раклум. А да ве за. Тоа ту мислиш ти ре со стипаски со нормално? Да, да, да. И фамилија пак туку како ако да ваки. Да, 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 значи ја давај ека на проблеми со се маге поможин јаква херкин доин, сватиња, али кога диклум ки савиш средина алиум, значи катастрофа виш. Шару чави интересира малака. Ака на очаве мена што ти хава ме коркори више ме максамен, значи ја деа слика пред два месеца со сине ме максамија, ака на за еден месец суле ме максамен, значи на што коркори по дикава ме максамен со случајно апеленца да. Али на нема ја вер излаз више. Значи најверојатно така кога почнете те брки некои институции, те ленге здравство, социјално, ти челенги да, нормално. Да, ќе во титу, те живи нека така. Да, на нема ја вер да. Значи ме морално ти джавти ке работи, але ман си си мано проблеми да исто, значи па на тар Германи си ма документија, значи менат сминава коркурите движинама.